Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng sure-sure ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mammuare pada engka manekki napabbarakka pole Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki naleng adisi-disi ajappa-jappa sessureng, nengka manekki pada siruntuk pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca. Ya memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. De' to lupa sininna sessurekku passimata jari teppe'ta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pole ku tommi tu teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka najajiki tala baca-baca sessureng. Dan untuk pendatang baru atau yang pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Buat pendatang baru ya, aja tallupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65 dan komen sebanyak-banyaknya sessureng, mammuare Lisa Ridwan Channel makin jaya ke depannya. Dan buat para donatur yang sudah memberikan donaturnya, saya ucapkan banyak terima kasih juga yang sudah memberikan karena kita sudah salurkan semua. Dan tentunya ya pura mabbere, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, mammuare malleppi-leppi dalle'ta nalakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng nengka pemekki massumbang ku Lisa Ridwan Channel 5 Peduli. Dan untuk sessureng-sessurekku, iya letta massumbang ku Lisa Ridwan Channel 5 Peduli, jangan lupa kirimkan di nomor rekening yang kami gunakan sessureng atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening yang kami gunakan di 48810101365653 7. Jadi pakkol nomor rekening sessureng di 48810101365653 7. Jadi mammuarei iyaro mabbere sessureng mabbarakka pabbereta nengka manekki na pemeng lo massumbang ku Lisa Ridwan Channel 5. Jadi sessureng engka selo laki naritu baca-baca pappellawa bare atau bosi. Iyaro masawara makkokkoe nasaba wettu pabbarakeng mettoi. Jadi yang sipessurki sessureng mega ni kejadian luntu manesseng nakenna barubu atau nakenna bare. Jadi mammuare sessureng makkegunai. Jadi tata cara sessureng ki sedding masa makencang pole barubue, itari nappa setta ketellu, nappa seppungeng messu sessureng. Pura seppungeng nappa ipadecengi pakkitatta lokro araero. Pura ipadecengi pakkitatta atau kunni de ipadecengi pappineddita sessureng. Punaro nappa tabaca sessureng, tatar nappa setta ketellu, pura nappa tabaca makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Allah uwallinrungi pole wae sitetti'na, anging sitetti'na, lesse'ko, yase'ko lalo battoa, pallawangemmu tuju. Engkai ambo'mu maddibola, salama' mupassalama' tokka, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi enaro sessureng, dua seddi baca-baca walak sessureng mammuare mabbarakka namuni cedde sessureng nakko mattukkenna mui. Jadi tapadeceng manengngi sessureng mammuare pada napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Dan saya juga selaku admin undur diri dan minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata yang tidak berkenan di hati dan berapa sessureng nasaba saya minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata. Saya undur diri dari ruang dengar Anda dengan ucapan terakhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.